tere , Karu perekookaga alustab jälle . Täna me teeme küpsise torti . miks me teeme küpsise torti ? ja kõik , mis me paneme . sa ei pea süsistama . meie peres on traditsioon teha küpsise torti igal hommikul inimesele , kellel on sünnipäev . see on meie peres on traditsioon juba sellest ajast , kui ma suudan mäletada , aga ilmselt oli see ka juba siis , kui mind veel polnud . täna teeme siis malelaua küpsise tordi ehk siis küpsised vahetuvad . kui valmis saab , siis on nagu malelaud . esimeseks kihiks on siis hapukoor ja banaanid . teeks nii , et kui hapukoor on peale pandud , siis lähevad vahele ühtlase vahega banaanid , et ikka iga amps oleks maitsev . kui küsite , et miks kasutame hapukoort näiteks , mitte näiteks kohupiimakreemi , siis see on selleks , et kook ei oleks lihtsalt liiga magus . jah , sest muidu ei saa väga palju süüa . nüüd on siis esimene kiht valmis ja kui teist kihti hakkate tegema , siis võite ise valida , et kas panete tumedate küpsiste peale tumedad või vastupidi , sest siis saab igaüks ise valida , et kas tahab šokolaadiküpsise kooki või tahab hoopis vanilje oma või tahab üldse sega . meie siis valisime sega , sest siis oli lihtsalt vahendus . jah , ja siis peadki jälgima seda , et tumeda peale paneks heleda ja heleda peale paned tumeda . kui küpsised leotatud ja laotud , siis läheb peale moos . moos võib loomulikult enda valikuline olla , et ei pea tegema nagu meie , lihtsalt võib teha , siis tuleb ka väga hea , aga võid enda lemmikuid valida . laotad siis moosi laiali , hõõrad ilusti laiali  ja siia mingit rohkem ei hakka ka midagi panema , sest ma arvan , et see ongi see täiesti piisav . ja kui moos peale laotatud on , siis uuesti küpsised leotad ja paned jälle peale . Nüüd jälle teistpidi . sirgelt saab nüüd . nagu et . kui soovite näiteks ekstra magusat , siis võib vahele panna ka Nutellat  või hoopis ise šokolaadi sulatada ja... . võib panna terve šokolaad vahele . jah , võtame lihtsalt šokolaadi tahvli vahele . see on ikkagi lõpuks enda valik , kuidas tahad . algselt oli siis 6 pakki küpsiseid , 3 pakki šokolaadi omi ja 3 pakki vanilje omi . küpsisetordi teeme siis 4 × 5 ja saame siukse 5-korruselise koogi . kui küpsised leotatud ja peale laotud , siis järgmiseks paneme vahele Kreeka jogurtit . aga paneks selle moosi ära siia . ja kui eelnevalt jäi moosi natuke üle , siis võite sellega siia vahele panna . ja kiht ilusti on peale pandud , ära silutud , siis tuleb uuesti küpsist leotada , uuesti peale panna  ja nüüd teeme viimase kihi . viimaseks kihiks tuleb siis siuke kerge kiht hapukoort ja peale lähevad siis mustikad kaunistuseks ja annavad väga hea siukse meki juurde . palju ? piisavalt . panen peale . tee nagu . no aitäh , ma panen selle ka peale . ja kui kerge kiht hapukoort on peale pandud , siis viimase kihina laome peale ka vaarikaid ja mustikaid . võtad mustikaid ja paned siia ilusti peale . ja siis teiselt poolt võtad vaarikaid . ja paned ilusti peale . me oleme sõdurid jälgijad jah . me oleme .
tavaliselt koogi teeme siis eelmine õhtu valmis, et hommikul siis sünnipäevalaps koos koogiga juba üles laulda. Peale kooki valmimist võiks kook olla siis külmkapis vähemalt 4-5-6 tundi, et kook süües ei krõmpsuks hambal ja et piim ja kõik kihid jõuaks ikka kook ära imenduda, et oleks selline hea ja maitsev tort. Pardon. Okay, hi.